karena ada perbezaan antara ta'un dengan wabak-wabak yang lainnya ya. Ta'un lebih tertumpu kepada wabak yang mematikan. Tapi kita tak mau masuk balik lagi kepada kita ya. Walaupun tak ada jam. Sayyidina Umar 3 kali bermusyawarah. Jangankan Sayyidina Umar, baginda Rasulullah pun juga bermusyawarah dengan sahabat-sahabatnya yang lain. Walaupun beliau Nabi, walaupun beliau seorang pemimpin nomor 1, beliau boleh buat keputusan. Tapi ma khaba man istashar wa ma nadima man istakhar. Au kama qala. Tidak akan menyesal orang yang bermusyawarah dan tak akan rugi orang yang beristikharah. yakni kita lari daripada qada qadarnya Allah menuju kepada qada dan qadarnya Allah. Artinya kedua-duanya adalah tidak terlepas daripada iman kepada qada dan qadar. Bila berlaku wabak atau musibah yang melanda satu wilayah, baik itu ta'un atau seumpamanya, karena ada perbezaan antara ta'un dengan wabak-wabak yang lainnya ya. Ta'un lebih tertumpu kepada wabak yang mematikan. Katanya tajuknya di sini makruh keluar daripada satu wilayah yang terjadi wabak di wilayah tersebut. Hadis diriwayatkan oleh Sayyidina Abdullah bin Abbas bahwasanya Sayyidina Umar bin Khattab ketika beliau menjadi Amirul Mukminin keluar daripada Madinah menuju ke Syam tanpa beliau menyadari kalau di Syam waktu itu ditimpa wabak penyakit yang melanda ke seluruh wilayah di kawasan tersebut. Hatta idza kana bi Sargha, sampai ke satu wilayah yang namanya Sargha, didatangi oleh beberapa pemimpin tentera. Di antaranya adalah Abu Ubaidah ibnu Al-Jarrah. Beliau meninggal dunia terkena wabak di Syam waktu itu. Falhasil, salah seorang yang memaklumkan kepada Sayyidina Umar adalah Abu Ubaidah. Katanya, ya Amirul Mukminin, sekarang di Syam ini ada wabak. Jadi bagaimana? Akan teruskan atau tidak? Yani waktu itu Sayyidina Umar mengajak bermusyawarah. Katanya panggil muhajirin, bincang dengan muhajirin. Muhajirin ada dua pendapat, mengatakan terus, ada mengatakan balik. Maka Sayyidina Umar mengatakan oke, keluar kamu semua. Ngal panggil kepada Ansar, panggil Ansar. Tanya pendapat Ansar, macam mana sekarang kita nih? Nah terus atau nak balik? Ansar dua pendapat, satu mengatakan terus, satu mengatakan balik. Kata Sayyidina Umar, oke, pergi kamu semua. Gal panggil orang-orang yang penting daripada orang-orang Quraisy. Panggil orang-orang penting. Jumpa dengan Sayyidina Umar, tanya, bagaimana pendapat kamu? Kata orang Quraisy, ya Amirul Mukminin, kita kena balik. Satu suara. Tak ada perbezaan. Berapa kali Sayyidina Umar bermusyawarah? 3 kali. Di sini beliau melakukan apa yang menjadi adab dalam mengambil keputusan untuk bermusyawarah. Walaupun beliau seorang pemimpin nomor 1, beliau boleh buat keputusan. Tapi ma khaba man istashar wa ma nadima man istakhar. Au kama qala. Tidak akan menyesal orang yang bermusyawarah dan tak akan rugi orang yang beristikharah. Oleh sebab itu dianjurkan untuk bermusyawarah dalam keputusan-keputusan yang mustahab. Sayyidina Umar 3 kali bermusyawarah. Jangankan Sayyidina Umar, baginda Rasulullah pun juga bermusyawarah dengan sahabat-sahabatnya yang lain, walaupun beliau Nabi. Setelah mendapatkan keputusan atau pendapat yang ketiga daripada kalangan orang-orang Quraisy untuk kita kembali, maka Sayyidina Umar pun mengambil langkah untuk kembali. Setelah Sayyidina Umar mengambil keputusan untuk kembali, Abu Ubaidah mengatakan kepada Sayyidina Umar, afirara min qadarillah ya Amirul Mukminin, adakah tindakan kamu untuk kembali adalah kamu lari daripada qada dan qadarnya Allah Subhanahu wa taala? Kata Abu Ubaidah ibnu Jarrah. Kata Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu mengatakan, katanya kami lari dari qada qadarnya Allah menuju ke qada qadarnya Allah. Mana ada orang boleh terlepas daripada qada qadarnya Allah, baik itu maju atau mundur. Maju tidak maju kecuali dengan qada dan qadar, mundur pun juga tidak mundur kecuali qada dengan qadar juga.
yakni kita lari daripada qada qadarnya Allah menuju kepada qada dan qadarnya Allah. Artinya kedua-duanya adalah tidak terlepas daripada iman kepada qada dan qadar. Demikian kata Sayyidina Umar memberikan perumpamaan, kalau kamu naik onta, ada tanah yang subur untuk onta itu boleh makan dan minum, ada tanah yang kering yang kontang, tak ada makan, tak ada minum. Kalau kamu naik onta, kamu akan bawa onta kamu ke tanah yang subur untuk boleh makan dan minum, atau lalu pada tanah yang kering yang tak boleh makan dan minum? Katanya tentulah kepada tanah yang subur. Ini tanah subur dengan qada qadarnya Allah, kering pun juga dengan qada qadarnya Allah Subhanahu wa taala juga. Yakni Sayyidina Umar mengambil langkah untuk tidak meneruskan perjalanan, untuk tidak mencampakkan diri ke tempat yang boleh terkena wabak dan musibah atau penyakit. Setelah Sayyidina Umar mengambil keputusan demikian, datang Sayyidina Abdurrahman bin Auf dan mengatakan, aku mendengar Rasulullah SAW bersabda, kalau kamu berada di satu negeri dan negeri itu ada wabak yang berlaku, maka kalau kamu ada di dalam, kamu jangan keluar. Tapi kalau kamu berada di luar, kamu jangan masuk ke dalam. Masa itu Sayyidina Umar sedang berada di luar, belum masuk ke dalam. Kata Sayyidina Umar, alhamdulillah, aku gembira disebabkan tindakan Sayyidina Umar untuk kembali tepat dengan arahan Nabi, yaitu karena berada di luar, belum masuk ke wilayah yang ada wabak, Sayyidina Umar mengambil keputusan untuk kembali. Itulah yang Nabi katakan, kalau kamu ada di dalam jangan keluar, kalau kamu ada di luar jangan masuk ke dalam. Paham Tom? Kita punya MCO belum lama lagi kita, ya kan? Time itu bukan hanya keluar negara, keluar wilayah pun tak boleh, karena ada tasrih, karena ada surat, ya kan? Macam-macam alasan macam itu. Jalan lengang, tol pun free, tapi kita tak mau masuk itu, balik lagi kepada kita ya. Walaupun tak ada jam, tapi itu bahagian daripada upaya untuk tidak penyakit itu merebak ke mana-mana ya.